sisangene ngoba sesibhidekile kule mihla sibona abantu befaka ihlabathi evangelini sibona abantu benganxibi evangelini sibona ama-worshippers ephila ihlabathi evangelini mamela abanguli ngabantu abajonga ibhisesa ngabantu ababona impezayo mangabe sewusehlabathini uzoyibona njani izinto zezwe zifika ukuthetha kukaThixo zonke ezi zinto sihamba ngazo ubona ukuthi hayi ndifuna uba mhle hayi andifuna ushiyeka ngevangeli ngapho uyandifuna ayihambi kanjalo le nto uyakhetha choose ivangeli liyakhethisa alihambi nako konke alihambi namanyundululo amanyala wezono ivangeli uyakhetha ukhetha into enye alihambi namibulo namijolo le nto ayihambi le nto yemihlaliswano kanti ngumahluko le nto lizalinye ibhayibhile lami abantu base babone uhambiso kwakhe abantu babona ihambo